Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin salatan ta'adilu jami'a salawati ahli mahabbatika wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi salaman ya'dilu salamahum. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang ulun hormati, ulun cintai dan sayangi, serta ulun ta'zimi ibu-ibu sekalian, yasinan salawatan ar-Rahman, yang pada hari ini alhamdulillah kita dapat bermuajahah, dapat bertemu muka, dapat bersanding sila, sekaligus mencari ridha Allah dengan bacaan-bacaan, dengan ucapan-ucapan kalimatun thayyibah, baik itu salawat, zikir dan lain sebagainya. Mudah-mudahan Allah mencatat ini sebagai satu kebaikan, dan mudah-mudahan salawat-salawat yang kita baca tadi menghantarkan kepada baginda kita Rasulullah, sehingga Rasulullah menumbuhkan di dalam hati kita cinta kepada sidin, dan sidin cinta sayang juga lawan kita. Kemudian daripada itu, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat karunia yang Allah berikan kepada kita, nikmat sehat, nikmat umur, nikmat iman dan Islam. Salawat serta salam semoga dan senantiasa tercurah untuk baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat serta juriat-juriat beliau ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, pada hari ini untuk yang perdana atau yang pertama kali ulun dapat bertamu mungkinlah lawan pian, atau sudah beberapa kali kesuah lah mungkinlah. Hanya ini aja. Alhamdulillah. Mudah-mudahan menambah ukhuwah silaturahmi kita, menambah kenalan, dan mudah-mudahan pertemuan dari ini akan mendatangkan kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Amun pian hendak rancak bertamu ulun, silahkan pian datang hari Senin ba'da zuhur di Muhara Seroja. Itu khusus majelis bibinian. Jadi di Muhara Seroja sana itu ada majelis Hidayatus Syafa'ah ngaranna. Nah, majelis Hidayatus Syafa'ah setiap hari Senin ba'da zuhur. Nah, itu di Muharanya tuh ada anak masuk ke Seroja tuh, nah ada situ majelis. Ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, Allah mengaruniakan kepada kita umur. Dalam pengertian lain, Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk menambah-nambah pundi-pundi atau tabungan amal kita. Kita masih diberikan Allah Ta'ala umur, kesempatan yang ini hendaklah kita gunakan dengan bujur-bujur, dengan sebaik-baiknya. Sebab apa? Sebab yang sekarang ini banyak terjadi, yaitu mud puja'ah. Apa itu mud puja'ah? Mati baka kajutan. Mati baka kajutan, maka hanya raja imbah berteleponan, hanya imbah bertamuan, meninggallah meninggal. Nah, itu yang kita takutan akan. Iya, kalau kita mati dalam keadaan ingat, disebut juga dengan husnuzan lah, mengakhiri
mengakhiri hidup kita dengan kebaikan, baik sangka dan berujung pada husnul khotimah. Cuma kita ini kebanyakannya karena hidup kita di dunia ini ad-dunya balaun, banyak kesulitan, banyak musibah, banyak fitnah, banyak macam-macam. Apalagi yang hidupnya kebetulan kereta api nyaman lah, hidupnya nang kereta api nyaman, pancarian sakit, hutang banyak, ya Allah, laki pamamayan pulang, aduh. Ini bisa mengakibatkan suuzan, buruk sangka. Buruk sangka lawan siapa? Pertama buruk sangka lawan makhluk. Nang kedua bisa buruk sangka lawan Allah. Buruk sangka nang inilah nang mengakibatkan kena kita suuzan lah, husn anunya soal khatimah maksudullah. Jadi kila apabila kita hendak mati dalam keadaan husnul khatimah, maka baik sangka banyaki. Apabila kita mau baik sangka, maka insya Allah kena baik juga tuh pengakhiran hidup kita. Cuma orang nang bisa baik sangka nang ini tadi, kada kawa inya baik sangka kalau kada pernah belajar tauhid. Kenapa jadi nangka itu? Sebab orang nang kada belajar tauhid inya dikiranya inya tupang dah. Nang sembahyang inya, nang bagawi inya, nang lapah inya, nang ka ini ka itu inya berataan hilang di situ Allahnya nang itu. Maka setiap ibadahnya pun kada kawan nang ujungnya nang lillahi ta'ala nang itu. Nang semata-mata tujuan akhirnya kepada Allah Ta'ala tu kada kawan. Karena apa? Inya kada kenal siapa diri inya, gasan apa inya hidup di dunia nang ini. Maka setiap ibadah itu bila inya sudah nano lillahi ta'ala aja berataan. Ya kalau nawaitu lillahi ta'ala ujungnya, usalli lillahi ta'ala ujungnya. Dan Allah Ta'ala itu melajari sudah lewat baginda Rasulullah setiap peribadatan ubudiyah yang kita lakukan itu, ujar Nabi, hendaklah lillahi ta'ala. Nah, sementara ini di hati kita ini banyak waham. Apa itu waham? Bila lalu hijau berikit hijau di hati, bila lalu kuning berikit kuning di hati, bila lalu biru berikit biru di hati. Nang ini ngarannya waham, tanpa pernah ingat kita sabarataannya nang itu adalah gawian Allah Ta'ala. Begitu kita memandang sesuatu tuh silahkan aja habang kah, hijau kah, kuning kah, tapi kita ingat la fa'ilah illallah, kada nang membuat kecuali Allah. Jadi ingat lawan Allah. Baik buruk dalam hidup kita, dalam artian tunang kita jalani, susah kah, sugih kah, nyaman kah, kayak apakah, dapat musibah kah, dapat nikmat kah, sabarataan anjak bulikakan ni Allah Ta'ala ampunnya. Maka segala nang apa nang Allah gawi nang itu tadi khairan, baik berataan. Cuma kita kadang-kadang salah tangguh. Kita salah tangguh nang ini, dikira kita setiap musibah nang itu pasti kada baik. Padahal bisa jadi aja baik. Lah, hendak tulak misalkan ke pasar. Begitu hendak tulak sekalinya ban kempes. Ai sangkalnya hati. Nah, siapa menggarang mak ini kenapa harus kempes macam-macam ai menggarunum nih, menggarunum nang dipandiri kada ada jo orangnya cuma gagarunum seorangan. Kadang-kadang sapidanya pulang sepeda motornya ditinjak, salah apa aku jadi sepeda motor, kempes nanya tadi. Padahal Allah Ta'ala hendak menyelamatkan kita. Catatannya jam 7 saparapat di tengah jalan pas di simpangan nang Cempang Camuh sana akan terjadi tabrakan, dan kita jika seandainya kada kimpes mungkin pas kita, cuma karena pian-pian rajin baca burdah, rajin bersalawat, rajin pulang babari-bari dalam artian itu bukan babari-bari duit lah, babari-bari tenaga, membantu orang, senyum itu sedekah juga, menyumbangkan pikiran.
Nah, bila orang minta pendapat, beri pendapat yang baik, itu sedekah juga ngarannya yang itu tadi. Nah, dengan itu mungkin Allah Ta'ala menyelamatkan. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Jadi kempesnya ban bukan berarti musibah sebujurnya. Hikmah yang terkandung di dalamnya kita diselamatkan oleh Allah. Nah, cuma kita nih karena kita pandangan kita nih pada lain kepada Allah, nang pandangan kita ini nang hijau-hijau tupang, bilanya kuning-kuning tupang, habang-habang tupang, bilanya kimpes ya mamamai jaga wian. Padahal di balik semua itu apa yang ada terjadi di alam dunia ini, la tataharraku jar Allah, la tataharraku zarratun illa biiznillah. Tidak ada satupun yang bergerak, semuanya sudah biiznillah, dalam izinnya Allah. Artinya apa? Dalam ilmunya Allah, dalam pengawasannya Allah. Seberataan itu. Cuma karena kita ini kada pernah belajar tauhid, lalu kita sangka ini orang. Bilanya ada sedikit-sedikit salah orang. Lalu sepeda motor. Pas kita keluar di gang, sekalinya nang bersepeda motor nang lurus ini laju balar. Pungal bana kada tahu orang. Atau kita nang rahat lalu orang keluar di gang maningau-ningau kada berehteng kada. Ruja langsung nak itulah. Ibu pusut dada kita. Kuciak bungo tambuk hanya belajar bisakah hanya macam-macam anak kita tadi. Padahal semuanya itulah tataharraku zarratun illa biiznillah. Baratan itu kebaikan aja datangnya dari Allah. Nah, kalau ini sudah kita tahu semuanya minallah, datangnya dari Allah, kenapa kita mesti bamamai? Ya kalau kenapa mesti bamamai? Kalau memamai makhluk, ujar Allah Ta'ala, makhluk itu adalah ampunku. Dan apa yang digawinya karyaku. Memamainya sama lawan memamai aku. Dan kada senang lawan karyaku. Itu orang belajar tauhid. Jadi penting itu. Sebab hidup ini kada kawa bisa tenang boy, apabila kita kada mengenal Allah. Nang selama nang ini kita sembahyang nang ini nah. Kita sembahyang lagi tadi. Siapa nang sembahyang? Siapa nang disembahyang? Maka begitu usalli fardhul maghribi salasa raka'atin mustaqbilal kiblati, misalkan seorangan fardhu lillahi ta'ala. Kasat ta'arat ta'ainnya kayak apa? Apa yuk kasat ta'arat ta'ainnya? Atau artinya jigin usalli fardhul maghribi, sengaja aku sembahyang maghrib salasa rakaatin 3 rakaat fardhul lillahi ta'ala. Nang aku sembahyang nang itu tuh nah. Aku sembahyang itu aku kah nang sembahyang? Amun kita aku nang sembahyang, jar Allah Ta'ala harat Muhammad. Harat muhaikam sembahyang. Ikam itu sembahyang, jakanya kada aku nang menolongi, dah kawa ikam sembahyang. Nang ikam berucap muntung ikam mun kulah pirot bang. Dah kawa berucap lagi, kulah satro kolor ikam. Nang maangkat tangan Allahu Akbar nang itu. Amun ya Allah Ta'ala ku usah ku ulah satrok, ku ulah kasamutan gin ngalih ikam. Atau ku bari kam asam urat. Badiri gin ngalih ya kalau. Bajajak ngalih sampai ke tumit, sampai ke buku-buku. Itu karena apa? Karena ditolongi Allah berataan. Jadi jar guru sekumpul, jasidin hendaknya begitu kita mengucap, begitu kita takbir usalli fardhul maghribi, sengaja aku sembahyang, bukan aku tadi, tapi aku nang ditolongi oleh Allah sehingga kawa sembahyang. Mun akunya kada kawa.
Makanya bilanya kita sudah kawan nang itu mah andaknya batamu tuh nang lillahi ta'ala tadi. Batamu karena Allah berataan. Kada karena aku kuat, karena aku bisa, karena aku alim, kada ada lagi. Hilang nang itu tadi. Nah, selama ini kesalahan kita, kita merasa kita kawa, merasa kita bisa, merasa kita ampunnya. Anak behimat kita, merasa kita ampunnya. Ya kalau anakku, lakiku, apalagi rumahku, galangku, bajuku, kuku bertanya. Jadi itu tuh. Lalu kita padahi anak nama cal yang ini tadi, kada mau masih. Sadang-sadang tohai. Ini tahun baru nih jangan umpat ngabut-ngabutan. Mama nang ini. Udah tahu nang gawian anak muda. Pian tuh hal tuh mai bererena lagi di rumah, yang banyak pandir. Atau si Allah dipadahi juga. Kadang lohai kam berjalan-jalan nangka itu awak bujang. Ujok sana, ujok sini dikira orang kada bakuitan. Sama orang anak yatim kan ini kayak kada bakuitan kada nama nagur maksudnya nih. Mau mai bererena pian tuh. Napa garang pian? Kenapa jadi kayak itu? Nang selama ini wani, selama ini menjawab, selama ini maka apal bibinian ini bujur nah pian yang merasakan nih, pian yang merasakan yang ini. Meranakakan anak tuh sakit kalau sakit benar kalau kada gagampangan masuk 3 on keluar 3 kilo. Jangan berpikir macam-macam. Ini hanya sekadar baca. Sakit kalau tuh mengeluarkan ada 4 kilo. 4 kilo setengah coba pian bayangkan haruan 4 kilo setengah tuh ya pagadalnya. Sakit mempertaruhkan nyawa kadang-kadang apalagi bahari itu banyak nang mati nang beranak gitu tuh. Wah ini benar ya ada operasi apa ya kaisar kah? Apa Bu? Iya sesar. Operasi sesar yang itu tadi tuh. Itu kan ulun melihat nang di YouTube tuh ya Allah berapa lapis nih ini. Membalas sit. Ajaran kayak itu orang operasi kada gagampangan. Sakitnya luar biasa. Tetapi jika seandainya memiliki anak nih lah, kita sudah lapak beranak nang itu tadi tuh. Jurang orang bahari itu berpingkut di rambut jurang berpingkut di rambut sahlai aja lagi tuh. Ya kalau kadanya nyamanan beranak nang itu tadi, ada muda-muda beranak itu sakitnya luar biasa. Tapi apabila berisi anak, inya wani menjawab pelawan kita nih sakit pada beranak. Ya kada sakit pada beranak. Kalau beranak tadi imbas sudah set hajan pembukaan 1, 2, 3, 10 pembukaannya keluar pacah tutuban beranak selesai ya kalau. Tapi di saat anak mengucapkan kalimat-kalimat yang menjengkelkan kita, malam kalau tangguring anakku kenapa ikam nak mama maharagu ikam, mama menyekolahkan ikam, mama kada baguringan malam demi menjaga ikam. Kadang-kadang makan kayak muntakan abah ikam kada boleh biar aja mama kada makan asal ikam makan demi menyekolahkan ikam tahutang sana sini. Kadang-kadang apuitan wani membunguli orang demi menutupi keinginan kehendak anaknya. Banyak kayak itu ya bini benar ya kada tahu di rumah nang penting jar laki aku mau duit kayak apa kagawian ko nang ini soalnya bila kada mau duit umanya nang ini mama itu pang ya kalau banyak muntung maka bila banyak muntung ini kada baik. Bibinian tuh 2 buting aja nang bagusnya bisi muntung nang banyak muntung ada baik ya Allah. Kada tahu nih nang laki ni mau duit nang datang di manakah halal ke haram yang penting duit kada tahu kita nangis sakit hati dengaran. Makanya itu kalau nya beranak sakit
di waktu diucapi oleh si anak ini sesuatu kalimat yang menyakitkan, lebih sakit lagi. Kada gampangan, kada paasian yang ini tadi kan. Karena apa gerang? Minta baju wadah Habib, minta baju wadah guru, minta baju di mana-mana sudah kan. Tatap sampai banyu udu, bunyi udu seorang nih dipakaikan diminumkan ke anak tatap. Kenapa sebabnya jadi kada maasi? Karena masih ada perasaan anakku. Nah itu tuh boy. Allah Ta'ala kada ketujuh. Jar Allah Ta'ala harapnya mau ikam mengaku itu anak ikam. Nang masuk ke dalam perut ikam, dalam rahim ikam itu nang apa semalam? Banyu mani. Banyu mani itu boy. Maaf lah. Nah andak banyu mani di tangan. Payo kada dijual. Kada payo. Jajak nah yo siapa anak banyu mani. Murah aja. 3 tetes 5.000. Dan hakunnya nukar. Gratis kan ngadain hakun. Nah begitu banyu mani itu masuk sperma itu masuk ke dalam rahim. 40 hari kemudian maka akan menjadi darah. 40 hari kemudian menjadi daging, 40 hari kemudian Allah mengirim roh. 40 hari kemudian terus 40 hari sampai tingkatannya batangan, behidung, bemuntung, betalinga. Jadi kan ada istilah orang memancok tuh jarang. Mulah matanya kah? Kadang-kadang hampalam gitu. Kalau kau mulah matanya. Mulah matanya istilah aja pang nangin tuh leh. Ayo pian banyu mani tadi andak dalam botol. Jadi kada anak. Artinya apa? Aku jarang Allah Ta'ala maulahnya tuh aku. Kenapa ikam mengakui anak ikam? Karena perasaan keakuan yang ini tadi, ikam nak kayak aku udah rela, aku sudah mengandung ikam. Jarang Allah Ta'ala hadangi dahulu. Hadangi dahulu. Ini karena kada belajar tauhid, kada mengenal Allah, siapa diri kita, dari apa kita diciptakan. Nah, orang nambah tahun inggih ya Allah sekalinya ini tadi anak ulun kesahnya aja. Pian nang ampunnya ya Allah. Ulun kada kawa mendidikinya, kada kawa manunya, padahal sudah juga macam-macam sudah banyu mambanyu datang sudah ulun barii. Papadah memadah jakanya muntung ulun ni baengsel setiap hari kalau memisiti bautnya. Cuma pian ampunnya ya Allah, ulun serahkan lawan pian. Pian nang mendidiknya kayak apa bagusakan anak ulun. Nah nang ini jera Allah Ta'ala nang ko tunggu pandirikam nang ini. Insya Allah dengan hati lemah lembut ingat kepada Allah, bahasa santun nang dipakai mau tuh berubah anak. Selama ini kita mengandalkan aku nang menianakan, aku nang melahirakan, abah hikam nang mongkosi kaderila. Dasar kaderila juga anaknya. Itu boy. Ka itu juga laki. Laki kok. Kenapa jadi sampai laki dengan ini macam-macam? Karena ini merasa laki kok. Ya Allah Ta'ala itu kisahnya ja laki ikam. Aku beratan nang menganugerahkan laki nang itu tadi lawan ikam. Padahal banyak kayak lakian yang itu nang hendak semalam bibiniannya. Cuma jodohnya lawan ikam, tak kawin lawan ikam. Mun aku ya Allah Ta'ala maulah kada lawan ikam bang semalam. Mau apa ikam? Nah sekarang bila ya berserah diri kepada Allah. Itu nang ianya. Sarahkan, ya Allah hidup ulun saat ini nah bilang pusang rasanya, duit kereta api ada, kredit sepeda motor 2 bulan sudah ada bayar. Maka bibinian nih minta maaf, minta halal lah, minta reda ulun lah, munnya kada berduit ketahuan benar. Di mana yo ketahuannya? Di jilbabnya. Bila jilbabnya tahireng tabu itu ya. Pusang. Pusang ngulinya begaru kepala terus. Bilanya pinang asik. Bilanya nang gawianan aja. Santai. Wah itu berduit tak. Bilanya bucur.
aduh ya apalah maka Mama Inur nih pecangan datang menagih jo nih 3 bulan dah ada bayarnya hutangnya nih kredit Sapida motor aduh semalam mah ambil baju pulang wadah Mama Santi aduh ya pusang jadinya maaf lah ada sama ngaran pusang lah ketahuan kalau sekarang ya Allah rezeki kita ini sudah diatur oleh Allah tinggal menyempurnakan ikhtiar aja lagi kita nih makanya orang yang paling sugih itu apa jar Nabi orang yang paling sugih itu adalah orang yang kalau tapi banyak kehendak ya lah biar orang berduit amunnya kehendak ada terus sudah aja baju 450 hendak nang 5,5 memikirkan pulang karena tampil pulang di HP ayo bu murah bu mumpung lagi promo bu ayo ibu silakan bu ulun melihat bini ulun tebang lah aja betul jurang kada melihat benar jari jurang dari mata turun ke hati asalnya dari melihat neng itu timbul kehendak kena kada aja ulun melihat benar aja sekalinya ujung-ujungnya kena murah aja pang ini jar 200 selawi aja iya 200 selawi murah aja nya akhirnya lalu apa tadi bu lalu COD kada lawas 2-3 hari datang tuk pak paket jalan selesai juragan jadi bilanya banyak kehendak itu pang kada mau sugih biar kayak apa aja maka ingatakan bolehlah ini daripada kita ulun ini anggaplah sanak pian lah kayak itulah jangan diartiakan apa-apa apabila kita berisi pakaian yang larang maka terbukalah pintu kibir sombong maka lain pian berisi sandal kalbi adakah merek sandal adahan itu tuh nang larang tuh apa mereknya Rajen tuh ya Sophia Loren itu kan harganya 450.000 makai nangin tuh lain buai gayanya nang harga 30-an tuh makai sandal nang larang tuh kayak pramugari itu memang berjalan aja baatur benar karena bilanya pas ke pengantin begitu ke pengantin rupanya menuju ke wadah pengantin itu jalannya licak jinting sandal kada bungulan lah kita ya dibunguli sandal warang nukar larang tapi hakun beceker nalapak jadinya akhirnya lalu gaya coba pian sandal nang capal pian ya nang 10 ribuan nang itu ngintu kada tahu apa tahi lancung hayau nang tadi itu kayak kada ada sombongnya sama baju nang larang-larang tuh bila anak bersandar hahar dahulu nih ada paku kada batu pusut berikit kada nih amun nang harga baju apalagi baju tawau salapak bilnya gatal aja pulang pisang ke belakang santai jadinya kalau ada pinanang aduh mah haritakan apa kanda nah kayak apakah jadi peluang untuk maksiat diantaranya kibir akan terbuka dan kena bila melihat ampun orang tamurah pada ampun seorang atau di bawah ampun seorang lalu ada timbul menghina akan takulibi muntungnya aja nih itu pandirnya lawan memuntungnya ya Allah ya Rabbil mudah-mudahan kita selamat ya Bang Bola mudah-mudahan selamat ulun nih ya itu Bang ulun nih kada denang seriusnya boy cenah santai aja kita yang penting masuk kalau dipahami makanya wadahnya nago ulun liur kada paham je buat ini ayo nah supaya sama-sama makan wadai ngan situ jegin dulu
Mudah-mudahan mendatangkan kebaikan. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita. Allah ampuni dosa juriat keturunan kita, anak-anak kita. Dia akan anugerahkan kepada kita juriat yang qurrata a'yun, yang dapat menyenangkan hati, menyejukkan ke jiwa kita. Dan mudah-mudahan Allah juga mengampuni dosa orang-orang tercinta, terkasih kita, termasuk istri, suami-suami pian, kemudian keluarga, ahli-ahli pian, dan jiran tetangga kita serta kaum muslimin dan muslimat. Kabul hajat kita beratan bibarkati Rasulullah, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Diampuni Allah dosa mama abah kita, dan mudah-mudahan diluaskan kuburnya bagi yang sudah berada di alam barzah. Diampuni segala dosa, diberikan curahan rahmat, dijadikan kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Dan bagi orang tua kita yang masih hidup, mudah-mudahan Allah membimbingnya untuk selalu dekat dengan Allah. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa mencurahkan nur ilahiyah, rahmat, kasih sayang kepada kita. Dan mulut kita bertabur dengan zikir, pikiran kita, hati kita selalu ingat dengan Allah, sehingga akhir hayat kita menutup dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sedikit pengumuman, kalau gasan bibinian kan hari Senin. Kalau gasan lalakian malam Selasanya. Itu kajian tauhid sifat 20. Nah itu kalau laki-laki pian hendak. Kemudian malam Rabunya khusus belajar mengaji mulai dari Iqra, tapi gasan nang sudah bahuban, nang tuha-tuha, nang tuha-tuha aja khusus kada menerima kekanakan lah. Jadi gasan nang tuha-tuhanya aja. Jadi mulai Iqra tuh kami melajari sampai sampai ke Quran. Jadi wah ini ada nang di Iqra, ada nang di Quran, ada nang di juz 2, ada nang di juz 3. Nah, kalau kenanya berkumpul kekanakan ngalih supan. Jadi nang tuha-tuhanya khusus nang tuha-tuhanya. Nah, jadi itu silahkan itu aja informasinya. Silahkan datang ke Muara Jalan Soroja atau bersubarangan lawan kantor pengadilan negeri. Ada jawab tulisan Majelis Hidayatus Syafa'ah itulah. Nah, demikianlah mudah-mudahan menjadi kebaikan.